Labang ke Delhi pu alam abang ke ne pangdak lo he. Seta ladak kachingvai la. Te Karbi Riso Nimso Rong Aje abang ke dak Karbi People Hall Taralangso alongsi biver si keme. Labangsi neli pudamji abang ke. Seta dak Delhi ta bidam ta me he. Seta ningkan esek pen abang ke dak Karbi People Hall Taralangso kebisi. Hadak abang ke ilitum dak party do local MAC kelelepin adim, MLA kelelepin adim, MP kelelepin adim, minister kelelepin adim, officers atum kedamdepin adim si kechengsi lo, Chinthong constituency along Morap along pen chengponlo, rat pen an anchorapet pen sai angdeng kachechak an abang ke klempilaplo. Lapen vangthusi ako Mugasong, lapen vangthusi ako Chupikolo, lapen vangthusi ako Inglong Kejoi, lapen vangthusi Borpung Tarapung, lahai adim vangbom vangbomsi laso klemponbomlo. Lapen ke non abang ke dak a constituency sin dam pensi rat atum pen chethan chimungji, lapen rat atum akesung kapejokji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen itum laso asai angdeng ke kedengpo. Lasi rat atum alongsi damnangpo, council angton si dak kevandaplo, principal secretary pen chenglo, secretaries kedo-an, officers kedo-an, dak vanglaplo, EM, lapen ke EM kedo-an, MAC kedo-an ta dak pini vangsi MLA atum ta nangdunlo. Lasi rat pen kachingki kachethan asai angdeng, la non nelitum booklet ason tiyarji isi constituency rat atum nangpi-an application isi booklet tiyarji. Laso det pen ke nelitum ako chiklo jonni aphi tender sender kolpo, ako laso chiklo jonni aphi van pen anijok sompo, ningkan isi angbong lahai asai angdeng kapetangji aphansi bor-iponji. Sir, nangli Sarupathar jasemet kevang pen ladak rat atum kachingki kethan apisung nai kopilo nangli thekpon? Dak sungnai ke hala dak Pinpur alote ateng ma tovar. Tovar pen adim kechelai kelang pen tovar abang ke neli non ako abang ke pen an kedengpon dolo dak, lasi prapjin pen laso ningkan angbong tender ta kolpo, lapen ke akor nangji ningkan isi angbong si chunji lahai ke, lahai the black topping akam angse dak ke, lasi lahai tovar tangji aphan lemponpo, lapen dak isi abang ke dak kachotiki arat atum aphan lang sisa koku, halaso mohen Mohori Rongphar, Mohori Rongphar, laso nangkarju ateng pen dak irrigation department atum aphan hukum pilo, dak scheme kedengpon pen rat atum kachotiki arat atum tate avarsai kelongji. Sir, Dopani alang, Dopani alang lo, Assam angkang ke kachinine abang komlo, seta la Mohor ke dokok pen sangti ke paruhum ra, dapat, Aron re pen pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen lake lemponpo, Forest Department atum aphan le hukum pi-et, jongsi dak Karbi Anglong Autonomous Council pen thang hukum pipepin pensi lahai asangti phur pulote lake dak ke nek. Sir, anke dak question hala arphek katiki atum Mohor ding dokok ajoksi arphek abang ke anam kejum si chornangkok lo pusi katiki arat atum aphan ne nangli ahin abang kopilo sir, aning pati ding. La katiki arat atum ke Mohor mane lake dak ke mama halatum abang ke kenampon ke latum ta. Halatum kenampon lake, lasi la laso abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ke je latum aphan endun nangji. Latum aphan pine la Mohor atum aphan, latum aphan tangka poisa endun nangji pu kedang nelitum hukum pipe. Sir, tangte la kedo si la non kevangji sengkan la jasemet Karbi Riso Nimso Rong Aje la, labang ke Delhi pu alam abang ke ne pangdak lo he, seta ladak kachingvai la. Te Karbi Riso Nimso Rong Aje abang ke dak Karbi People Hall Taralangso alongsi biver si keme. Labangsi neli pudamji abang ke. Seta dak Delhi ta bidam ta me he. Seta ningkan esek pen abang ke dak Karbi People Hall Taralangso kebisi. Hadak abang ke ilitum dak party dhorom chipupepin pen Karbi Anglong Day pusitame pon pen, hadak Prime Minister aphan hang pen ilitum ajil dingklui pen kachesong hala Autonomous State alam aputhak pini ta pangdak longpo aphan. Sir,